Kapela Estasaun Misionária do Menino Jesus de Praga iha Manleuana, Dili, ne'ebé tutela ba Parókia Santo António Motael, ofisialmente inaugura husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, iha sábadu ne'e, loron 27 fulan Dezembru, tinan 2025. Dom Virgílio parabeniza sarani sira-nia kontribuisaun no parte hotu ba harii kapela referida. Nune'e konvida sarani sira atu kuidadu kapela hodi haklaken Evanjellu. Orasaun furak ne'e sai furak tanba ema barak nia sakrifísiu. Ne'e hatudu wainhira ita hakarak, wainhira ita la'o hamutuk, wainhira ita pasiénsia ba malu, wainhira ita aprende atu rona malu, la'o hamutuk, ita bele halo buat boot ida. Husu nafatin, ema ne'ebé ita harii ona ne'e, tanba ita presiza, tanba ita harii. Agora, tuda kapás, mai ita husu ba bem espirituál, bem morál, bem materiál nian, atu depois iha prosperidade, presiza hamutuk saida. Relasaun la'ós ema de'it, Maromak ho ema. Iha fatin hanesan, Padre Parókia Motael, Guilhermino da Silva, informa konstrusaun kapela ne'e rasik gasta orsamentu 200.000 resin ne'ebé kontribui husi sarani sira iha Manleuana, Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, inklui Vatikanu liuhusi Missio Timor-Leste. Ne'e duni númeru orsamentu ohin imi rona 233.320 ne'e, boot liu ne'e, mai husi sarani sira-nia kontribuisaun rasik. Kuaze 193.000 ne'e, mai husi sarani sira. Hafoin mak mai husi sosiedade sivíl, 15.000, i boot tan husi Vatikanu, 65.000, no mós Parókia Santo António Motael rasik mós apoia konstrusaun ne'e, nia orsamentu to'o remata. Konstrusaun ne'e hotu ona, ita tenke funsiona liuhusi ita uza atu forma ita-nia vida espirituál no morál iha fatin ne'e. Atu hakbesik an liután ba Na'i Maromak, no mós bele hadi'a ita-nia relasaun ho Na'i Maromak rasik, no mós ho ita-nia maluk sira. Konsellu Komisaun Organizadora ba Inaugurasaun Kapela Estasaun Misionária Manleuana, José Pedro dos Santos, rekoñese maske prosesu harii kapela la'o ho tempu naruk durante tinan 5 tanba situasaun pandemia, maibé ho kontribuisaun finansiál, materiál no morál husi parte hotu, konsege finaliza ho di'ak. Harii, hadi'a ami-nia kapela antigu ne'ebé mak ki'ikoan, depois populasaun ne'ebé mak barak, iha aldeia lima mak iha kapela ne'e hotu. Ne'ebé ami foti desizaun enkontru iha tinan 5 liubá, foti desizaun ita halo kapela ho kontribuisaun husi populasaun hotu. Ne'ebé mak planu momentu ne'ebá ami halo ne'e, husu kada uma-kain ne'e kontribui $1. $1 por mês, ya. Por mês $1 kada uma-kain ida. Ami komesa hahú sobu kapela, depois ita tama tiha paradu tiha uitoan, kontra ita halo husi tinan 5 ne'e ita servisu loloos ne'e tinan 3 nia laran, tan ita iha COVID. Ho inaugurasaun Kapela Estasaun Misionária do Menino Jesus de Praga ne'e, komunidade no sarani sira iha Manleuana agora iha fatin ida ne'ebé bele uza hodi hala'o atividade relijiozu no sosiál hodi hametin fé no servisu misionáriu nian.